1957 bisini simi Robisado mungui khoroksa dupsora amchayo simalungo achugui dian khlaimani koktuma bisi kedukmani ulo o thayo khlaijakha mutai mondirni ashram rang puisa chugya bai bisi kolokma romui aro gurui nangmani sepsa koktuma awai khlaimani ulo khnaui Robisado ashramo subasu khlaika amchaini hodani samung tangnai moji de Burma lukurok mutai khulumna phainai rok bathak jaknai saklom kurui abuno khnaui tin ruui nukhung snamui rukha te ashrombo haino sapsutra khlailekha I ashromo buskang salo mutaini mangthong snamui rinani kogrukha luku hamkrai samung tangnai moji de Burma Robisado ashram tui tongnai bosala te bihik tamusaka khnainai di chini tubasa koktuma ani bukha tongruka khasarang thuka bonang hamajanugo bo ayukolok lukuni samudang thu bo tabo hangbre mantu danobat bonang asebat thayu bo maya ganang borok tini sengte krino sobazoro phai motai bari bo abo খুব ধন্যবাদ আন বুকা গাহামুং খাটাকে মারখানা হামজা কাটা বেলাকে হামজা কাটা বেলাকে হামজা কাটা আমা বকুজিং থং অজাগো বো হামবুরে মান থং আরো লোক থং থং সালসানি জঙ্গি থং থব অমা ইয়া নাসিবা বা হামি থং থং आं अनेक बছর आगे आं बुसायबाय मताय खायफ्रो कस्त खाय खालाय फायखा सानते सानमां के बुरो नायगिरो मुतायाव मुतायनि बागै सानखाबो अबनि बाजेट फायार हुंजाखौ अनेक कस्त खायमा बुसाय थैखांखा ताबतेबो आंनि जुबा सर नायगिरो गताबो आं दिनि मानखा माहाय आसुगा आं बुखा शान्ति आयुं लगै दंथो लुकुनि सामं ताङै दंथ' आसो के बाइकफोराव तीन रौ फाइया क दल खै क तिनि क खलाय आसन आसु जांनाय खलाय का आङाबो हामजाबो खापांनि ताखुकताय बुखुकसं जों दिनि अर दुपसराव फाइसक पाइका थिन लाइथांजाक सिगांगो जों अबनि अ जे लाइबुमा 1957 ni simi je o ashram khlaijagi phaimani a jorao Robisado hne khoroksa dong bo o ashram khlai klangmani abuni yagle bo thimani yagle tabuk busajik busla song obuno taibini lobi song obuno motai khai tongmani phiaba जों sawiman koktumani bisingtui sawiman kha obo hai kwbangma jora kwbangma bisi romui kebo phano oro belai kharokma singsa o ashram ba mondir ngui tongmani abuno nugoi kharok jagai amchaini lukurok jotono pal haike ba o amchaini no luku kahamni bagai samung tangnai takhuk khoroksa bo o jaga phai boni sakbai thangni rangbai tin rok bai sapra rok khlai klangnani bagai tini oro phaijak aboni bagina जों tini oro phaisok mani tamningke khajani takhuktai bukuksong norok no जों laithangjak jorao o mampli no o story no जों norok no phunuka o laibo mano hingke tabuk जों o jagao je ngui tongmani obono tui nai जों oroni je samung tangi phainai samung tangna phainai rok no khubtui thaisa thainai norok no जों khanarwano tamo bobo hai hingke phaidi जों yang tabuk sini takhuk khoroksao yang o sakao asukjak tongo bobai kisa kok salayana tamo bufurni simi bo bisini simi oro khlai tongmani tamni bagi khlaijak yangai tongkha tabuk bahaike o jagao tini tamni bagi haike chengnani phaikya abono tui जों khanalaine tako okrani ni bumung sigang sagrani ani engka Bisukumar Deborma kami boro kami dupsora oro je norok je tini khlai paimani je oro ashram ni जों to saiman ka haipano oro mungsapano krui na kaisa nok tongo na mondir simi kaisa chukrupru tongjak hingke tabun ro tini oro tam khlainani tam subanani o oro phaimani जों tini ke ama haise je abo babuni no mondir Robisado Deborma
abo onek kesam mondir abo sudu oro chuklu kuruno mondir ni tongo actually abo seng joto jaga no seng sajo sarnya kya je rubana hne simi saite borne krei engkai seng koekdin sekango je kokpin hotoba jorani news oboni bisingtui seng subasu sanmani pore tini maya ganang takhuk je bini rang bai bini puisa bai tini borokni somajni samutangnai borokni ukologo tongoi borokno subasu rwnai bini bung wngkha manganang bini wngkha morjide porma bo tini o jaga tin rok pai tui o mondir no je singno bo nukha tamjai o jaga kiton no khaifuru wngkhai wati rok phaio kiton ma khaya dangma danglaio ikona bagui bo tabo kiton khainani bagui ba mondir no bwskango kai tin tubui bo tini oro tangoi kwlangna naio bono belai khe hambai ma rwkha o je songsanai abo khe nin babu abo kai Robisadu Deborma hingke ningkhe boni bwsala bwsala ningkhe boni bwsa khorok bwsa ningkhe bwsak number klai sini to 7 jona bwsa bwrui tongo 3 jona hingke 7 jona ni bisingoi ang wngkha 5 number hingke oro bo hai agi rogo je tini je subaiani se sekango oro tam khlaijak tam batai khlaijak oro agi abo wngkha ma Sojan Kali ta abo proti Bador mas ni ama Boisago wngkha agi babu je khlailangmani bo jotoni thani no 10-12 bika sanai abo utsob no kotor khe khlaio abo saimano jotono je Robisadu ni ashram o je agi Bador mas ni ama Boisago buju nungmani abo jotono saimano hingke tabuk babu bo kwrui kheba hingke tabuk aboni sriti no tui no chwng jamamani proti Bador mas o bikha rok sanlaiui je babu je khlaimam so maiya phano tobo 10-12 ni tui bikha rok sanai chwng abono ja khalaima tonglaijago ta o sriti no tui hingke tini to chwng nugui mangka kami amchaini joto bwrui chela jotono pal baksa khe phainai haike ashram ni samung rok tanglaikha nok rok tanglaikha borok khai abo khajung khaja wngoi phaijaka kuno somoio babo hai chubachu borwmani nugyaba kebo barwma nugyaba tini kei parani no joto milogoi tini chini takhuk maya ganang borokno chubachu khainai je Morjide Porma bo sairwkha je chwngno o jaga mwtaini bagui tin tunani hinui samani khnabui o parani takhuk bukhuk rok dupsorani joto no phai o jaga chubachu khaitung hai beijak ta khajung khaja khlaiui markhano borok kuchingni wngkha je tini o mano je amtui kaam khlairwmani ba chubachu khairwmani sobse borok abono chwng abono naio chwng mankhai simi kuchingnani kokya je mwtai no je jara khabai khugoi mani nai amtui borok no chini desh bo nango ja maya ganang bo nango ta amtui borok no chini sobse important borok chini mulyaban borok hunjak ta chwng hingke khapangni takhuk tei bukhuk song norok khnai mankha na i hao i hayungo apti hai borok kaham tongmani bagui no i hayung thangui tongo eba hamya bo tongo o sungsaro kaham bo tongo phiaba kaham borok ni chubachu kaham borok tongmani bagui no kaham wansuknai kubui tei poitu gwnang tongnai rokni tongmani bagui no tini i hayung wngha abo hai kwthang tongmani koktwma hingke takhuk tei bukhuk song chwng bwskango norok no teibo mangpili phunuknai choyawi no norok nai tongdi khalogui nai tongdi. Tamni bagi phaimani Sang tini ko dupsora Robisadu
Debormani bini mutai nok mandir nok tini tin sabra khana hanini phageta go tabu ani munai mujibu phageta go tin dok to nya sung ko rono dol dol khe phai nei ko poriskar khalai legeta Kami ke oro. kami dup soran Tamni bagi om hakin rok subai tong. sungi ko mutai mandir kirton titon nang na bagai jotono phai nei sung mutai khulumui manan tai khe hanai nei rok ko sungo bun bagai chubai tong phageta kha sarang ma han mata ko gam nai thok upo mui tong Asu borsoni kuno kaham khaje gyano ta tini iko kaham khanya phagyan ka ba kaham mui tong sung tini ko sapra tangi pe kete ko rono dukati mbati sobi matai rok khulumui Kita yang sap-sapai rok hakia. sap sapai rok khakya iko pharka jabra babra tongman rono sokka nin mongkhatama anmung minoti saha debarma Cini asram cini bakra rungi asram asu ko bosor makan ongka kebo dek dikhanya kiri ungya kuno binioro asram dino kuno ungya kaham kai ini di taku moji di heja ini kaham khanya hananya jeng dinoro di taku kunjo tono salanya asuk rainya bois boisa khaya asuk bosor ya ko taku moji dini sobi oh jaga sobana phaya jeng kini bakha kaham nongka santi nongka Tam kelakin ro tini. Iku phalakya ki sa phalakya ka palakai lekya botin dong bini kormanir ti hekya khlele kita Nok tangi kelang naika. nok tangai kalanya sa ko bini ge kisu sapra khalai asuk drop kitan ti dong lakya kai matai rok khalaya kai asuk lanya bagai khalai kalang mayo cinta ku muji tini sini santi ka jenggo jaga bo khaine seng dong khlai Oke, bus kami je Diwali. Tak lai cho parang thangka. Bus kami je Diwali wang ka ang murti airi aja. Je nang mani. Je onok ni maaf klay ang koroma ke tunin kaji. Asuk dara kisah kaham keren ke tong nita. Bisa malai kina nang ama. Aw. Asuk no do. tong nai go bono tulang nai go bono Sung no logi ni tong nita. pa khakya tong nai ta Aw. Sung diri paya sa tong nai nung sunok kisah logi ni jauh sung kesi lo kisah song lai ka. Awa joto no kurum kusung kusalai nya. Sako, kesung orang sam khalega na do. Ayo kita. Apa tuh yang kira berlah? Semua yang lo. Tin koi patah. Ya kus kagak. 나 서로 나와 봐. Puilano hambai semar sinai sini social media rok jara nachogi omahke nachogi omti thairok no nachogi karir ma bagai bornor hambai karon ang puila sini mobile ba sini je news nugui omo thai hingke sini abo dupsora
pass khairpuni bisingo khobjak tai omo yang tei hingke sing Agartala thangmani lama Nagisora tei tai yang o je lama norok je nugui tongmani obo hingke yang khairpur tulakona tei abo pao hingke puilano ang khobor manai khobor je tunnai ang hamai maya pharo tai ani logi je tongnai ano je subasonai je jaga subasona hinui ang sakano borok ani logi borok subasoro abon bagai ani je logi tongnai rong bang hambai ga abon bagai ang tini omma sanai tini oma hai o jaga simi kwrwngoya ang prai jaga no oma hai news ni bisingo khobor mangkha hingke chuya jaga rogo kwbangma kona koni jaga rogo ma hai khlai tongmani jaga rogo chong thangui bo nuguya hingke je khobor mansak jortui chong je chukmani joratui chong omtui jaga rogo phainai chong chubachu khaio hingke ang obono koinai jotono chini bwkha je kuar wngma hai mane musungma hai tai musungui tongnai joto o hasteni chini tipra sangthong jati jotono oma haike maya khlainai maya gwnang wngui nai chini oma hai je chuya jaga rogo thangui subachona bagui ang gobokna musungo hingke tai chong tini oro sokpaimani obono ekta uddesyo chong oro saimankha 1997 sonono 57 sonono oro je khoroksa Rabi Sadhu Deborma hinui bo oro simalung kotor tongmani o je kwbangma 4-5ta parani borok rok o jaga simalung o jagao jasuk simlang kotorno bo tobaisa khaimang o jaga bo kaisa mutai mankha o mutai manmani yagulo tabuk norok nugmanai eiko ani logio bini bihik tabuk je Rabi Sadhu Deborma ni bini bihik tabuk bortomano kwthang tongkho boro 1957 je salo ani boyas ni saisi swkang ang aphano achaiya kho asomoyo ani achaimani sal ke 1980 o se gaboni bagai ang borokno sonman maro a somoy simino o jagao borok ashram khlai tong laijamani hingke kwbangma chong oro phai khobor mangkha tai o jaga bini sajala khoroksa oboni siri sitino romoi narokna bagui bini sajala tabo khoroksa je Sonichan Deborma hinui bo o ashram no naikolaini tui dului tonai ro hingke chong oro tebo saimangkha oro kwbangma borok je bwkhani aradhana je musungmani abo hairok jinis no kwbangma borok o jaga phainai bono asha puron wngui thangkha abo hai jagao kwbangma borok baksa kwthang tongkho baksa ba chini sakao ba sorgao thangkha hingke abo haike chong khobor mangkha je omo hingke ekdom soidom jaga chini o dupsora hai thaio o jagao ang tini phaimani karon obono ano tini saimia ang no social media teibo nukha tai ang khobor nainaikha o jaga je kono chini asha ja chong je bwkhao je musung tongmani abo hai jinis rok o jaga chong aradhana khlai thangkha o jaga chong chini asha folio tai chini je musungma rok o jaga success wngmo hinui chong saibo mangkha proman bo mangkha gaboni bagui chong tini o jagao kwbangma chini dol khlainai ani chaitongma bai je mansak chong o jagao proti bosorno kirton wngmo kirton wngmani jagao oro kwbangma borok parani amchaini borok rok oro kuthumlaio kuthumlaimani yagulo o jaga protekta bosorni Bhador masni amobosao hingka khe o jaga kotor mwtai kaijago hingke o kotor mwtai kaijakma jagao joto borok no phainai o jaga aradhana khlainai bongni je sanmung bwkhani musungma rok o jagao boro aradhana khlai thanglaijago hingke tai ang obono sana musungo bwskangni je chong tini je o jaga bathai tongmani taklai to 2025 ni Diwali Kali Puja laino thangkha bwskangni Diwali ni 2026 o hingke ang o jagao kaisa murti rwphainani bagui ang kokri klangkha hingke ang tai kono sana musungya ang o jaga tini 3 rok tubuinai tai chini dol rok khlainai chong o jaga borok lela phainani jaga already mondir to o jaga tangjak hingke abo bo uncomplete forki rok tangjakya doga rok kwrui chong abono bwskang dino khai rwphainai tobo borok phainai je o jaga lela phainani boro aradhana khaipainani lela na jaga chong apatot khlai klang laikha ta।